Ayos lang to, at least makapagpawis. Time out, time out! Nakaubad na to. Nakaubad na to. Kayo, hawak-hawak pang cellphone eh. Transparent lang. Uy! O, dalawa kayo, dalawa. O, tatlo tayo. Oh, tingnan mo, parang nasa US lang ah. Tira. Parang nasa US lang oh. Nakaubad. Kita. Ayo, sakto lang. Bomba. Jordan Clarkson yan. Oh, ha. Saan ka na? Ito, si Kagura dumating. Tingnan mo, nakahubad. Parang nasa US. Hey man! Where's your jersey, man? Go! Oh, ados, patay. Titira naman tong dos. Adam, labas ka! Dam, sikulat na! Nakaubad eh. Nakaubad ako, ganado ako. Game late ba? Oh. Good. Good yan. Saban mo yun. Ito, saban mo to. Oy, palaruin. Hindi sadya. Kita sa kamera eh. Labas na. Sampo na, puta. Saban mo yung naka-yelo. Ba, diba? Bobo yun. Yelo. Alaman mo lang. Happy birthday. Salamat. Tira, sir. Yun na. Patay kayo dyan. Ikot ka, ikot. Tira na. Isa pa. Patay kayo dyan. Good. Tira.
Oh. Lamang na, lamang na. All. All five, all five. Sige, para pagpawisan ka. Ay. Tira, Pert, tira. Tira na yun. Rebound na eh. Tira. Patay kayo dyan. Sige, damihan mo na. Damihan. Isa pa, tira. Magprino ka. Tira uli. Oo. Tira. Ano ba kayo? Wala kayo shot? Oh, labas daw. Ano ba yan? Sab. Ginong ka gabi, no? Late ka, ha? Wala pa tayo sa pads. Ay, wala. Lakad ka lang dyan kasi yung saraba mo. Kernel, what happened, Kernel? Too much what? Dogs! Yan na! Too much Tiger Kulas? Nice ball! Tambak na kayo! Too much Tiger! Sige mag-video, focus mo! Yes! O, tingnan mo. Tambak na kayo niyang mga ginagawa nyo. Di kayo maano. 8-4. Ayusin nyo. Wala tuloy gana sila si Kulas. Ladong. Ayusin nyo, kami na lang! Patay na naman. Nadali naman kayo. Yari kayo. Point guard nila. Galing yung Lakers. Tapos ng laro ng Lakers. Kaya nandito. Debbie Rappert. Huwag ka na mag-ano. Wala rin. Malas. Offline. Tira! Patay. Grabe kayo dyan. Oh, grabe na. Tambak na. Bara. Oh! Tira dong. Para! 1-6. Relax lang. Lama kayo. Oh, si Hey! Oh. Tira. Good. Palitan mo ng sapatos mo. Palitan mo ng luma kasi madulas pag bago. Ge. Dalawa lang. 1-8, tatlo. Babanata naman yan, patay na. Oh. 3. Oh. 9-1. 3-9. Yan si Dogs, sige! Yes, okay rin. 15 ang 3. 3-9. Lamang 4. Ha?
Oo, sige, sige, sagad na yan. 15 lang. Wala yung mga hangin. Play, play. 39. Apat. Dong, tira dong. Apat, 39. Short, walang lakas. Dong, ikaw tira dong. Wala na din. Ha? Wala na. Alin, wala na. Anong ganisa? Oh, okay lang. Okay lang. Sunod na lang. Next na lang. Sige lang. Nakakuha naman ako. Oh, 4. Patay kayo dyan. 4, 9. 5 na. Malakas! Banatan nyo na! Banatan nyo na, Tris! Okay! Rapel! Wala pa. 4 pa lang. Good, good. 4. Oh, 4-1. 4-0. Sorry. 4-0. Mali ako. Maaga pa. 6:35 lang. 6:35. Aga na pala lumiwanag. Oh, maaga. Kaya palaro isa. Hindi, mainit na. Hindi na kaya. Hindi na kaya. Tira. Sige lang. Wee! Okay. Kain. Oh. Habol! Patay na, tira na. 3 in 1. Parang kopi lang yan. Change na. 5-1. May nag-pick sabi ko. 5-1. Bawi. Ano ba? Wala kayong score ngayon ha. Walang laro eh. 5-1. Labang Nuggets ha. Gay! Mahina pa rin, Bert! Gay! Grabe, lakas. Ikaw dong, sa'yo dong. Bira dong. Gay, tira. Huwag ka nang mag-ano. Oh. 5 to. Tira, dos. Oh, bira na. Libre. Galing. Kuya. 5 to. Patay na, bomba. Board ring. Oh, 5-3. Dalawa na lang. Tirahan mo ng dos. Para. Sige, tirahan mo ng dos. Kulang. Nice pass. Oh. Isa na lang. Yan na kay Dag. Dos. Dag shot. 5-4. Nice dong. Foul counted. Wala lang oh. Isa na lang. 5-4. Ayaw nin. Libre, tira! Patay na! Board ring. Oh. Oto. All. Bato. Dito kay Dag so. Dos.
Oh. Pasa pa oh. Oh. Isa. 6'5". Ito, kay Cyrus, oh. Ay! Layo. Ayan. Sige, bangga. Yan. Ah! Kulang ka na bangga. Yung kay Dax, oh. Tira na! Nice, Dax. Patay, oy. Oh. Dalawa. 7'5". Napako naman kay 5. Okay, Bira Job. No. All. Tabla. 7. O, tirahan yung dos. Para lalaman kayo. Si. Ah. Tabla lang, score. Sige, tira. Libre na oh. Bumba. Patay. Oh, lamang. Sabi ko sa iyo eh. 9-7. Oh, 9-7. Lamang dalawa. Bawi daw. Oh. Isa. 9-8. Tirahan mo na. Libre ka na oh. Tira na 'yon. Nine eight. Lamang ka isa. Naman sila isa? Oh. Ge. Hey, bunga dito, bunga. Paulo, contest. Ge. Oy! Woo! 9-8. Wala pa rin. Tira. Tira. Gitna. All. All nine. Yeah, tira. Tira na. Oh. Patay naman. Good. Isa pa. Oh, isa. 0-9. 09. Patay na. 09. Lamang isa. Sila dong. Oh. Lamang lang. Tirahan mo ng tirang dos. Para mano. Patay na. Pangol. Good. Alanganin, ipasa. Pagkalanganin. Oh. Oh, lol. Kulang. Day! Oh, 1.
1-0, 1-0. Lamang uli. Lamang uli sila dong. Okay. Oh. Lamang isa. Tuan. Diyan na. Bawian mo. Virgin oil. Dek. Bang. Teros. Woo! 3-1, dalawa. George. Oh. 2-3. 3 sila, 3. Lamang isa sila, Juby. 3 to. Trito. Kayo. Kayo lamang. Oy, tingin. Oh, yan. Teros, kwa. Tira na dong. Oh, patay. Tabingi. Tira na! Okay. Dalawa. Porto. Porto. Libre na. Nice one. Uyun. Kabila. Dalawa lang lamang. Nako, madagdagan yan. Porto? O, Porto. $24, ano? Oo. Patay na. Wala na. Oh. Isa. 4-3. Tira na. Lamang kayong isa. Oh, isa lang. Tira dong. Tira ka daw dong. Nice. Naku, laugi guys rebound. Isa lang. 4-3. Nako, dos kayo. Dos. Eh. Oh, all na. All four. All four. Nako, ang gandang laban. All four. Oh, for all. Tirahan mo dos. Patay na. Bing. Ah,
5-4. Lamang isa. Pang all. Oh, all 5. Woo! Tira. Oh, isa. 6-5. Tira. Ball natin, rebound. Patay na. Oh, kabila, bola. 6-5. 6-5. 6-5. Bola. Lamang ka isa. Bawa ka lang, kaya magbisa ko. 1 minute. 1 minute 30 seconds. Sabad sila ni Walo. Wala nakaskore kay Gab. 1 minute na lang, ano? Nakahabol pa ka mo? Sabad sila ni Walo. Panik duro. Magbabalot na. Siya Adam talaga. Magbabalot ka na rin. Ayaw mo na. No. Kaya nga. Pinupuri eh. Hindi naman ito kasya sa'yo. Pero Binigay mo sa akin. Ano yung dito mo dito, di ba? Wala, si Dayton ngayon. Ha? Papahinga na. Papahinga na? talo sila ng game 2 eh. Talo ba? 7. Mayroon tapos na yun ngayon. Tapos na. Yung Dallas panalo na. Nung last game daw, panalo yung Cleveland. Natalo pa nila ng game 2. Panalo si Mitchell. Bagay mo mag-road bag. Mas lalong alala ka. Oo nga, promise. Gwapo ka pa dyan, daming cheats. Para lang sa mga Si Tatum hindi consistent. Wala kasi. Hindi, wala si Bilib dun, Porzingis. pre. Kay Horford Mas, ako. mas consistent pa si Mitchell dun eh. Oo. Si Mitchell, kailan pa Oo. consistent yun. Oh, pag nilagyan mo ng beer, parang naging Mitchell. Akala eh. Ano pa, Joey na? Ready lang ah. Score. Kaya tayo. Baka tumama yung hindi tayo makikita. Last warning. Ayan o. Ayan, kay Dags. Sige dyan, nakaharang ka sa video eh. Walang layup po. Walang layup yan. No? Ano talaga si Dags? Tangina. Nice, Dags. All 8 na, all 8. Late na. Gandang laban ah. Sai, shoutout mo na Sai. Oh, last na. Uy, galing oh. Makati oh. All 9, all 9. Yeah, plus 3. Shoutout. Shoutout mga tropa natin dyan. GFG boys. Yung mga nasa ibang bansa, lakay. Dapat yung video lang. Hindi yung kasama. Kidja. Si Una. Shoutout. Up. Tira mo. Tira na. Tira. All warning ha. Dong, all warning. Bok, tira mo na, Bok. Bakaw Cyrus, kamusta? Nakakadami na. Labas natin. Tira tayo. Para matapos. Ibo na lang ka. Sabay dapat, Dags.
Symbol, symbol, symbol. Bigyan mo 1,000 lang daw. Only, balak sila. Ano ko, hindi, pag 5,000 kasi, sahod niya Adam 2,500 lang. Kulang. Diba? Dalawang buwan na sahod. Gabi pa. Papatayin ka talaga niya. All warning, all warning. Ibabaong ka. Ibabaong ka, no? All warning. Patay, tira, tira, pagtapos! Okay! All warning, tira. Dalawa sila to. Hey, kulas, kimbol mo kulas. Dos, tres. Warning kayo, dos ka, dos, dos. Dos. Ako. Oo. Oo.